tele o felafolafoaiga i le aso ananafi ia faapea foi lenei taeao. A o le agaga e momoli atu, momoli atu le agaga faafetai tele e tusa ai o le faatofalaiga i lau Afioga i le Minisita. O se vaega e fia oo foi i ai sa matou faamatalaga, o le vaega lea o le OGT lea ua aumai i lalo o le tatou Fono Faavae. O le upu moni, ua vavao nai Pule Aoga, upu moni lava lea, i lo latou lava finagalo e lagolagoina lava le mea sa i ai muamua, taatia ese lava tulaga o le OGT latou i le Pule Aoga ma le Komiti Aoga. O lau faamalosiau la e faafogafoga mai le vasega o ulu aoga ma faiaoga, e leai ma se eseesega. O le mea lea ua i ai i le taimi lenei, e leai ma se eseesega, o lo o tumau lava le pulega a le Pule Aoga ma le Komiti Aoga e faaaoga ai seleni i le silafia e le Komiti o le Fono Faavae lona faaaogaina. O le uiga lea o se faamatalaga e momoli atu ai foi le agaga faafetai tele i le tofa ua ae, ona o lea lava e manino auofala, o lo o sosolo lava, o lo o vasaga tutusa lava ma le mea sa i ai talu ai. O lo o pau le mea ua sili atu ona taua, ua silafia uma e le Komiti o le Fono Faavae le faaaogaina o tatou seleni. O le mea lea e momoli atu ai foi le agaga faafetai i lea tulaga. E pei lava ona fai atu i le taimi ua sola, Malie e faasao lau afioga. Ia malie afenoa le sui usufono o lo o saunoa o lo o tulai mai le faauilavea a le Afioga i le Taitai o le Itu Agai. E faamalulu atu i le sui usufono o lo o saunoa nei, ae o le vaiaso le la na oo mai ai le Pule Aoga o le Kolisi o Lotofaga ma Lepa, e fesili ane i le Fono Faavae, lea ua totofi atu e le Malo, o Lepa, ae sau le tali, mei e leai se tupe faapena ua aumaia. O le mea la lea ua tupu, e ese le fono faavae a Lotofaga, ese le fono faavae a Lepa, ae tasi le kolisi. Ua matua nunumi le lalolagi i le mea lea ua i ai. Tele le anoano o faafitauli lea ua tulai mai. Ae ana ave sao lava le tupe a le aoga latou, e leai se faafitauli. A ua nini ane fua ma tupe a le fono faavae, ua foliga mai ua laitiitia ai tupe o le a faaaoga e itumalo. E pei ona saunoa le Afioga ia Fiame, e leai se isi e le fia faitupe i tupe ia o O lea tupe a ua maua latou. atu, o lea O ua tupe maua a atu lou latou e tatau finagalo. ona maua. Ua malie afenoa le sui usufono lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, o lo o i ai le faauilavea mai le Afioga i le Minisita o Aoga. Tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Minisita. Faafetai mo le avanoa lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O se mea e fia faasao, o le One Government Grant po o le fesoasoani a le Malo i aoga, faatoa pau atu i le vaiaso lea. O lea e le i sainia le tatou pepa o le fesoasoani lea, e avatu sao lava i totonu o le Fono Faavae i aoga a le Malo. O aoga tumaoti ma aoga a Ekalesia, la e ave sao lava i ai i Ekalesia ma aoga tumaoti. O aoga ia tetele a le Malo lea e i totonu o Apia, o aoga na o la e ave sao lava i ai le One Government Grant. E peiseai la o lea e toe faasao atu faamolemole i le sui usufono lea na fetalai mai nei, e leai e le i avatua, o le vaiaso lea e avatu ai le tupe lea. Faafetai. Malo Faafetai saunoa i atu lau i le Afioga i le sui usufono o lea ua maua le Malo saunoa i lau Afioga i le faamalamalamaga, a ua leva ona tatau ona fai lau faasalalauga. Ia, atonu manino auofala i lea vaega e le i tuuina atu. O lo o faafogafoga mai itumalo. Ia tuu atu le avanoa i lau Afioga i E le le Palemia. se misa fou le lua misa Aiono, ae tuu se i lua o le faamasinoga ona maua lea o le tali o le lua misa. E fautuaina le sui usufono o lo o saunoa, tatao mai i le tatou Tulafono. O le One Government Grant, e ese mamao, e tele foi le felefele o lena mataupu. Ae taatia se i faamalamalama, leaga o lea ua sau le fesili a le Taitai o le Itu Agai o lea faatoa oo i le vaiaso fou le tupe i o. Ae tele le faamalamalamaga o le mea lenei o le One Government Grant. Aisea? Sa tatou o faaleiloga foi. Tele faafitauli, Komiti o Aoga ma mea uma, o lea ua aumai i lalo o le Fono Faavae, faafoefoe lelei ai foi laia. Ae tatou tatao mai i le Tulafono o le Atinaeina o Itumalo, ae se i oo i le taimi o Aiono, saunoa lea o Aiono i le One Government Grant. O lau fesoasoani atu lena i le sui usufono o lo o saunoa. Ia, O le malo mea e fia faafetai. faasao, Ua manino sa le vala lelei lava lea. le faasoaga o tupe a o le i faia le mea lea. Lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, se e fai ma afe mai o lea e i ai le Fofoga Fetalai. Ia o le a e tu lava ma e sa'i i o, e le o se Fofoga Fetalai faataatia foi. Ia, ae o le a tuu atu le avanoa i le sui usufono e saunoa, le sui usufono mo Faasaleleaga 1. Ia, e faamalulu atu foi i le paia o le Maota ona ua afea foi i se faamatalaga le tatou OGT, ia ona o lea lava e i le vaega o le tatou Fono Faavae ma ona taiala, ia pei o le ala lea e faamalulu atu ai se faamatalaga. E i ai le lagona o le a see ese sa matou faamatalaga i le vaega lea, ia ae o le faaumaga o sa matou tala, e matua lagolagoina e le itumalo nei le fuafuaga o le Tulafono ma lona faataatiaga, aemaise foi le tauavameaina e pei ona i ai le tatou felafolafoaiga ua i lumamea nei. Faatasi ai ma le matou tatalo mulimuli, aua ou te lagona toe pau lava lenei o le itumalo e le i faasoaina le seleni, o la e faafofoga mai si ou itumalo. O le tala moni, o lo o alu lava i fuafuaga sa limataitaiina ai le faasoaina o lenei seleni. E le mafai ona faasoaina e aunoa ma le auai o le Taitaifono. O le mea lea, ia le tatou itumalo e Faasaleleaga Nu.1, ia lava pea le onosai, e tuai lava ae oo mai lava, e leai se mea e afaina ai. Ia o le vaiaso fou i le aso Gafua, ia o lea ua i ai le lagona e oo atu ai aua le faasoaina o le tatou $150,000 i le vaiaso fou. Ia ona faagata mai lea o sa matou faamatalaga, alofa mai le Atua i lenei aso i le felafolafoaiga o le tofa, o manatu foi ma finagalo aua lenei Tulafono. Ia manuia lenei aso ma le agaga faaaloalo, manuia le Fonousu a Samoa. Malo faafetai, faafetai Faasaleleaga 1, lau Afioga foi i le Minisita Lagolago. Ia ua faafofoga e le gata i lou itumalo a o Samoa, a o aoga foi o lo o folifoli mai. O lea ua faamanino e le Afioga i le Minisita ia tulaga uma ia, ia e leai se mea e vavao ai tatou aoga. Talia lupe o maunu i le la vaiaso, o lea ua saunoa le Minisita o Aoga e faamanino le vala lea. Malo saunoa malo tapena. O lo o maua pea le avanoa mo se isi sui usufono o le Maota e fia saunoa e tusa o le tatou Tulafono Tau Faaofi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, Ia, maua se lea ua avanoa o maua lenei atu ua itumalo. tulai mai le Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai. Ia manuia le saunoaga.